Lapotsi ning arongpiklo, pini apor nangpi apot pen laso jitu memorandum netum nangpi. Laso memorandum pi lang nelitum de. Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum Karbi Lo Charli Asong pen memorandum kepathik bido lapen alangliphan nelitum kachiningriji abang ke dopik seta pini amei along ke nelitum ke sonni vet, lasi neli kadokave details abang ke pori helo, neli sonni a-point si neli pori ponji. Nelitum sonni a-points ke lalo, isi abang ke nelitum labangso Karbi Lo Charli Asong 1959 pen nelitum labangso asong ingtangkring, pini tame nelitum arjabom, lasi pini nelitum kedamtang la non tovar kepatheji pu pen amatsi la highway atum nangpunlo, la tovar an la office nangdai lap ansi latum nangpunlo. Amatsi lasi exclusion and exemptions of KSA office land from National Highway upgradation de, nelitum non la tovar kepathe along athema nelitum dak lang nanglote la gate ta nelitum kethetang lapen dak ta nelitum ko-an leaders mane kedak kachikimo sai nelitum dak nelitum kepon do lahai, lasi penang an dam pulo tangte non dak la office dai lap ansi vangjui. Mo hu ba truck lang manang luchok nap ta kaphere nelitum labangso asong asai hem, lasi sir aphan kachiningridun abang ke un pulo tangte la asapso vet nelitum aphan nangpekpon asonte pusi nelitum kachiningridun. Lapen hini abang ke lalo, immediate renovation of office building, Karbi Lo Charli Asong, nelitum labangso asai hem sami penang an ting sami rak lasonlo, nelitum ladak asai hem along pen nelitum penang an students atum aphan nelitum dak skill development pen danglok, dak nelitum Karbi Riso Ejang pen danglok, dak lo kepacharli, nelitum penang an dak do, lasi non penang an Riso Ejang aphan nelitum dak hostels pen danglok kadokave nelitum keklem ponji kemang do. Lasi sir aphan kachiningri abang ke nelitum aphan sami labangso office abang non amat nelitum thangta avepinlo, lasi labang nangpachunpi asonte pu la sonni vet a-point pensi nelitum pini labangso memorandum alangliphan pajirponlo. Karbi Lo Kacharli Asong Inglongpho la Tiripi along Central Committee pen kephapon Amarsing Tisso kehai aphan chu kedamtang parliamentary election ahut, MP election ahut alangli lamchak ateng pen Parliament along Karbi Anglong lapen NC Hills lapen West Karbi Anglong, Dima Hasao la Longthom a-district akemang Hemprek, halaso Hemprek alam aputhak alangli waidak klarsap pen Prime Minister, Home Minister, Minister kedo-an, MP athengno lapen ke Speaker athengno, Deputy Speaker athengno alangli waidak klarsap pen lam kaningje apot ba kachiningje apot alangliphan kachoro, laso kachoro, laso amei si pini kangni alangliphan kachoro kapajir amei. Laso amei along neliphan aman pen alohi sarpo sarpi nanghanglo, neli tame chetongdunlo, lapen ahokpetlo alanglitum kachoro nangji kenangsotlo, alangli lamchak ateng pensi Amarsing Tisso MP akehai tame dak Parliament along alangli seme abang ke paplenglo lapen alangli kaningje atum lapen jingkon tepin pen private bill tame Article 244A aputhak alangli private bill tame komu hito alangli la tame padun ron pensi kam abang ke sai angdeng abang ke klemponbomlo.